Odiai mani molo sungno subrai jisu sawo sine takho bukhuk sangno naslewi tongai nakari manya ngai tongkhe sung jisuni chongphango thangai sini o hiali ya pharmano bo yasagi manya abuni bagnyo jisu sungno sawo hialino ya pharya sani nini takho bukhuk sangno nung jalui iba naslui tongkha ke borokno skang nung khak khatharbai ma nakanai ma hamjaknai abono sawo jisu borokno nakrama yagulo se nini hialino ani chongphango yafar phaidi odie mani mol ongkha belanyo kathar tei kubui o jorawo sung sini shakno kathar ke tongna nangnai subrai jisu odie mani molo kaham kringkhe tonggai sung joto pal khoroksa tei khoroksano nakarmung rlaiui hamjamung rui noksanok aribai thansa khlai tongmanani o subrai jisu nung sungno phanrujari tei nini pholakthani phanbai nung sungno salbrumno tuidului tongjadi amen